Lai thangnai 25 tarik salmario nomination bwlai joma riwi paimani yagulo Tipra Mothani wngwi RC Ghat constituency ni batainai borom gwnang James Debbarma bini bataima RC Ghat constituency ni lukurok bai nogo nogo thangwi bwskangni 12 tarik ADC chongmario Tipra Mothano no vote riwi kwplai khlaiwi bubagrani phanno teibo kwrak khlai tisanani bagwi RC Ghat constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang James Debbarma aroni lukurokno salbrumno kok kwcharwi tongo. Tomungno bwskangni chongmario Tipra Mothano no lukurok kwplai khlai manya hinkhe bwskango Tiprasarok teibo satokjaknai hinwibo sawi khwnarikha. Paithago ha tei dophani kokno lukurokno sawi khwnarimani yagulo mokolo muktwi phwrwi phwrwi kwlaikha. RC Ghat constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang James Debbarmani mokolo. Nai naibaidi North East Live Tripura News ni mangpili o. Bwskango 12 tariko election chwng jotono saimano. Ang norokni bwkhao kaisano, kaisano norokno ang sanani muchungo. Jephuru norok 12 tariko election o thangwi androso symbol o vote rwnai, nogo kiphilwi phaiphuru norok kaisa jinis khlaidi. Norokni sajwk sajlani khorok tangwi norok sadi. Je bobisotni bagwi ang norokno vote rwkha, o kokno norok ma sanai hai se. Tangwi hinkha hwnkhe land rights, chini political rights, chini dophani bagwi sudu matro bubagra mwktwi khiklai tini choba khai tongo. O chobabo kunu proshno khainani kok kwrwi, jeska phano chwng kwplai mangnai, judi next generation no mwthangwi narwkna hwnkha hai se. Mwktwi ei karone ani kok kha, karon norok jedino vote rwui nogo kiphilano, norokni sajwk sajlani khorok tangwi norok samano, nini bobisotni bagwi ang vote rwkhanwi nokni bwkhao gorbo feel khainai hai se. Maharajni soinyorok gorbo feel khainai je kunu mote khe phano ani bwsani bobisotno ang phalliya hinwi norok proud feel khainai hai se. And ang tini media ni bisingkango sanani muchungo je borok chini thwi Tiprasa wngwi BJP hai CPM no vote rwmani pore nijini bwsani bokhorogo tangwi borok swmai tangwi saimangla je bongni bobisotni bagwi vote rwkha hinwi hai se. A je feel bwkhao je norok sahos manmani thwiyasak no norok muitu man thanai bubagra jephuru phaio norok hani bagwi dophani bagwi norok jotto kisu yaphari nokni bwsani bobisotni bagwi vote rwkha hinwi hai se. Tini ang ma sao, sajago chwngno local candidate ya, kintu ani bo kha nango hai se. Ani ki tamo oporadh khaikha, engineer complete wngmani pore sebuk khlai tongmani ang Delhi International Airport o khoroksa engineer, executive engineer. Je dino Maharaj ni dukhuno nukha, a dino ang Maharaj bai phaiwi Shillongo malai phai bono kok rwkha. Maharaj, nini je mwktwino hunani bagwi ang nijebo sebuk yakarwi dophani bagwi phainai. 2022 ni March o Maharaj February o 12 tarikh o Maharaj ano sao, James, nini time phai sokpaikha. Delhi ni nwng kiphilwi phaidi, Tripura rajyo o chwng jotto jagano thangwi dophani bagwi, hani bagwi, next generation ni bagwi choba ma khainai. Maharaj ni kok khnama logi logi no ang bono saka, Maharaj, ek mas ya, tini February 12 tarik, March ni 1 tarik ni bisingo no ani chakri no resign rwui dophani bagwi Tripura rajyo o ang phai sakpainai hinwi Maharaj no swmai tangmani pore tini prothom bar 2022-21 ni simi je khlaimani tini ano aswk khe sep, aswk khe barja kotor rwkha. O barja no hoito ang tini bujiwi manya, kintu ang saimano bwswk jora twi barja kotor hai se. Chwng jaga jaga o thangwi chini borok rokno ma bujuknai. Koyekdin swkang haino hai nukha. Election ni thik declarations ni koyekdin swkang Maharaj no Delhi ni hoite chap sristi rohorkha. Jodi no BJP party bai alliance wngya khai, nini raja ni party no BJP ni rang koti koti sarogwi tukra tukra khai swbai sibinai. Domki rwjakha Maharaj. Phone no toniwi mokolni mwktwi kwlai samani tongbo. Ani gwdwna bai bwsak alada wngwi thanai. Tobo ani dophano ang kunu dino betray khaiglak Maharaj sao. Tai aboni pore kaisa Facebook live khaimani bisingtwi jotto chini dophani borok rokno bo ringmani bai BJP ni shoktisali party ni kokno khwnaya karwi ekmatro Tipra Motha single khaiwi 28 ni bising 28 ta seat o chwng bachakha. Wansugwi naidi bwswk jora tei chini Maharaj chwngno hamjak. Chwngno hamjakmani bai Ramchandra Ghat o kunu gundugol wngkhai Agartala aswk tongnai chini Maharaj ni mokolo mwktwi kwlaio. Kanchanpur o chini borok bwtharjagwi tongkha hwnkhe Agartala aswk tongnai chini Maharaj ni mwktwi kwlaio. Jodi kunu jagao chini Tiprasa rok satokjagwi, bujagwi, ha sekjagwi tongkhai, Agartala asugwi tongwi phano chini Maharaj ni mwktwi kwlaio. Direct connection tong hai se.